ngoài cái hắn đầu cho nó khăn halok sẽ sắp sắp thấy hindi đến chị tak bangsa sabrang nok ha kisa juda ha eng tong watai phai nu jak tong na watai jugal tong hang ke ba hi amtrong no ora baksa rung saja ya tong kho ko phang be dek taman takle ar ja ke rung sai tong ha tek saka rung ke am pang na he ka yang ta ja rong be baksa na ja ya tong kho ke ba ke spile video rok sromali yang tong ha ni rok comment khai be men dong no reply rok ro na hi khakai tong ma sita salka han rok jotono khakai rok joto kahak tong tong na hi thangna video uno tal kamani video romang jaga handi rok kawang man hajak mung rok hante kawang man comment rok klai singbal ha bai amoni ni nok te hi ke baksa bokso angke na youtube ni rang rok uno go bojang na hai rom khakala hanata korok sangke comment klai sin tipasa rok no hambai ro di hinta ang juda ke comment reply romani video klai pinai khakawini ya phone simina sebani nok no katal ka amo sebani nok bono video sai roli ata kaha ke tabong khen ni comment no reply rasnai amo nok ani jaya to ani bai ka to trong ni se kaisa haine nok katal ka man jaga to jaiti kusti ta ko buko haine malai lainai kaisa mukmo narak manai jatni video klai roman se amo ani nok ya ke nirok kaha ke busibai lahnai makha kawo samang ni ten dino manai hulai pro ang video klai naman rok isa tongo bono nogoi ro bai nei da nok katal ni nok phangsuba bora ani bai ko to bai ano baksa boksu soljak bai kawang ko borok soljak elaka kaisa ni borok rok sa song maya ga ke bahar ke ani nok de ro hi tei bu khaka bai la hanai ma hota ke ama ani nok jaya nirok nai nei bang ya kosto klai ase jora maya te video klai romani rok hai na mag mang hai ngata ke kisa kabang ke sin channel no share klai di like ro bai di comment bu klai kisa muddo ke subscribe bu klai ro bai jadi miskani salo bahai na che klai ma mani video klai ni thangnai nero ni suba mung lang ge hai si sabrang watai phai ni jugalu him nokha mok ja khen nok ma homa tale ke bai ko phai so ha dula bahai si lung si lama si troke hai bol si jaga ni kiri masak thalang mane haile mane mate tini ke tu ti sabai kharung bai kha watai phai kha ang sa ko mukta tong ho no bai ade phang plai ko tong tong ha ko tapi ses ko tong hey yang wa di bak lai thang ha cái bông ta đol xí cũng mazak là hả nó he bỏ masa xí tây coi cái đấy đol cũng mazak bông ta hả na tag lên mà sinh phải anh lại cho anh hôm nay qua tới cái shop hai rồi tây để lip rồi cái tây mà đàn sát sức cái sang cái này khác cả mà liệt mà trông nó thong bị đi mà khai này tiền này kia yang bigisi thangsina manai sima hulai grang nai tabo je phamang sa samkai le ha ke samang sarawani ne hai sakang simi bu ula samang jogal himang lai samang pai ke bu hai bonom bidi khai ula mang lai phi samang kaisa klai ni hale doro tong na sing ro sa stong ko manai baksa ke manai hulai gran do tei ar jawa ke manai ya sulas ni ka tak bisa phayan chen da ko bong bu se phai ja mas na chang lai tong lai tang chen ku ni ko phai ja le bo si nok ko tal nok phang roi he ya ma la baik to an baik to ko si ko ta purung ma khang so ja ya pa ma pho nok sinai ko nok ko tal ni nok phang roi no ba ano si ni nok de bai ro hi comment khai chong bal ha ke an nok jayo hi masala ko kar so sokhe hai omo yang urum bo bo hai camera sak thok jap le khai ja gyang pai manai hoi sa tong phra lai man
Dini reply roman bidin gauya bangsin paitha jora anu logro amar baksa nai tamon bangai haini paitha no jo tono kha kaha ro tei jotona hambai kaha krang tong hake buskani salo haini malai kain rok jo to bai ke katal bidino tui do joto kaha krang tongbai di.